Mae sioe môn yn bendant yn bwysig ofnadwy i fudiad y ffermwyr ifanc yma ar Ynys Môn. Mae o'n un o'r prif digwyddiadau yn ein calendar ni ac yn diweddu ein blwyddyn ni cyn i ni ail gychwyn yn y flwyddyn newydd. Dach chi'n gwbod, mae o'n gyfle i'n loda ni ddod ynghyd. Mae nhw'n cael cymdeithasu, cystadlu ac i mi'n bersonol un o'r prif atyniadau'r sioe ydy ail gyfarfod pobl a dod i weld pobl allai ddech chi'n gweld gweddill y flwyddyn ond ddech chi'n gwybod bod chi'n siŵr ddiwg so fel nhw'n sioe môn am sgwrs. Mae pawb ar yr ynys mae'n heidio i sioe môn. Boed oherwydd bod nhw'n cystadlu neu jyst yn cymdeithasu a dyda ni fel mudiad ddim yn eithriad. Mae gennym ni berthynas glos iawn efo'r gymdeithas amaethyddol yma ar yr ynys a dyna ni wir yn edrych mlaen i ddod yn ôl i sioe môn flwyddyn nesa. Ti'n meddwl am un stori ddoniol? Wel, i mi, yn bersonol, dwi'n cofio bod sioe môn un o'r llefydd cyntaf pan o'n i fengach o'n i'n cymryd rownd efo ffrindiau. Dwi'n siŵr na deuddag o'n i ac o'n i'n meddwl bod fi'n ofnadwy cŵl yn cymryd heb mam a dad. A dwi'n siŵr fysa lot o blant ter yr oed yna yn cytuno bod y ffair yn un o'r prif atyniadau. A dyma fi am ffrind yn mynd i'r ffair a fanna drilio ni'r rhan fwyaf o'r diwrnod. Ac oeddwn ni'n meddwl bod ni'n dipyn o foes, ond yn mynd i fynd ar bob reid dan hael, a dyma ni'n mynd ar y waltzes dwi'n cofio, a dwi'n cofio iawn i enw fo'r hyn sy'n mynd rownd a rownd i fyny yn ychel i'r awyr. A dyma ni'n penderfynu mynd ar y waltzes eto, ag eto, ag eto. Tan munud nesaf ni'n mynd Portalŵ yn swp sal, a mae rai fi ddyn, oherwydd sioe môn, dwi'n mynd hoffi mynd ar reid yn dilyn yn enwedig reis yn troi rownd a rownd, lle diolch yn fawr iawn sioe môn. Ond mae hynna jyst yn un enghraifft o sut mae bob dim yn sticio yn y co, a mae y sioe yn sicr, dach chi'n gwybod, wsws 4 y chwiliau ha, mewn ffordd, gofyn y thrawas, dwi dal yn cyfri'r wsnosau fel la, ydy wsos sioe. Er na deuddydd y ganol yr wsos ydy, o, dach chi'n wneud y byd arall wsos honno, dim ond sioe môn. Felly'n sicr mae yna golliad mawr hebddi hi, eleni, a dwi'n deud hynna ran mudiad y ffermwyr ifanc ac ar fy rhan i'n bersonol sy'n byw cwta dwy filltir o'r cae. Mi fyna golliad anferth, ond dwi wir, wir yn edrych mlaen i ddod yn ôl i sioe flwyddyn nesa. Helo, Manon dwi a dwi'n gadeirydd ar Glwb Ffermwyr Ifanc Cros y Bol. Mae gennau gymaint o asgofion lu o'r sioe, neu primin môn fel dyn ni'n galw hi. Gyntaf o fynd noson cynt bob blwyddyn i fynd ar cynnyrch i'r dent cynnyrch ac ynghyd â hynny ers mi wedi bod yn aelod o'r ffermwyr ifanc dwi wedi bod yn gallu mwynhau paratoi a setio fyny'r dent noson cynt lle mae'n gymaint o hwyl i gael ymysg pobl eraill. Mae sioe môn yn ddigwyddiad pwysig iawn yn calendar ein teulu ni erioed. Dyma chi chydig o atgofion. Yn blentyn, dwi'n cofio taid William Thomas Davies yr Hindra yn mynd i fyny mewn helicopter ac yn cael pendro mwyaf ofnadwy ar ôl bod. Pob blwyddyn, dwi'n cofio fy mawd Brian yn mynd ar goll yn fi ffael. Dwi'n cofio fi, Brian a Emlyn, pob blwyddyn yn cael cystadluaeth mynd i hael nwydda, beiros ac yn y blaen, rownd llefydd bancia a gweld pwy efo mwyaf beth ar y diwedd. Dwi'n cofio taid yn dangos trwy Charles Gwyllt, rioed wedi bod mewn cilch efo nhw ar blaen ac pawb yn ofyn am ei bywyd. Dwi'n cofio y sioea ffasiwn a meddwl bod fi Milan yn gwylio'r merched yma yn cerdded i lawr y catwalk. Dwi hefyd yn cofio cywio tu allan i papell rhyw gwmni olew a cael cinio really nice. Fi wedi ddeud enw'r cwmni. Dwi'n cofio hefyd mam pob blwyddyn yn prynu bulbs, daffodil, a mae hi'n ei dal i dyfu'n rael ar hyd long at eich hartre hi. Wedyn cyfnod y ffermwyr ifanc. A dwi'n cofio cysgu'n y babell ar ôl i gosod i fyny ryw noson i gardio'r babell. Y pillow fight tu allan, oedd hwnnw'n denu lot fawr o bobl, a'r tug of war, wedyn y rawns yn yr octagon, a siroedd eraill yn dod yna i ymuno. Wedyn pan oedd y plant tîm fach, dwi'n cofio nhw'n mynd i gystadlu a hefo bwgan brain a ryw hen well yn llawn stromaeth i sy'n crafu am ddyddiau. Cofio Gwenan yn cysadlu efo ryw muffins, just add water ac yn catrydydd. Dwi'n cofio bedwyr hefo John Henry, ryw geiliog, ac mynd i ddangos rhyw wya hefyd. A oedd hi'n hanner nos reit aml a ni'n cyrraedd y papell gynnyrch hefo'r holl bethau fan nhw wedi bod yn cysadlu fel y miniature garden ac yn y blaen. Ac rwan, cymdeithasu. Mynd a siarad a siarad a siarad yma'r plant. Wedi hen laru dod efo fi yw'n aw yr gŵr. A cymdeithasu sy'n bwysig i fi rwan, cael gweld hwnna'r llall. Ac mae'n bechod na fydd o'n digwydd eleni.
ond pawb yn mynd i fod yn edrych ymlaen fwy i gael o flwyddyn nesaf. Os da chysio ffeindio fi ar ddimerchar y sioe, yn y sied cnifio fyddai. Dwi wedi bod yn gwylio'r cnifio hes pam ni'n ifanc iawn, a wedyn yn cystadlu am sawl blwyddyn, a rwan dwi'n cael y fraint o sylwebu ar y cystadluaeth. Digon o hwyl i gael yn y sied cnifio bob blwyddyn. Wel, mae hi'n chwith am nadwy heb sioe amaethyddol Môn, eleni, neu Primin Môn fel sa mam a dat yn ei galw hi. Wrth gwrs o ganlyniad i amgylchiadau y pandemig Covid-19. Heb os, mae Sioe Môn yn uchafbwynt yr haf i lawer, ac yn un o uchafbwyntiau blynyddol yn ein calendar amaethyddol ni yma y Môn. A mae sawl o aelodau'r gymdeithas ac o'r gymuned ehangach yn wrth i boddau yn heidio i Sioe Môn yn flynyddol. Fel rhywun ifanc sy wedi nwy'n i fyny cwta'r ddwy fillir o faes y sioe ac yn aelod o fudiad y ffermwyr ifanc, mae hi'n chwith iawn peidio mynychu digwyddiadau ar y cae sioe pwyllgora ag ati dros y misoedd ddwytha fa, ond yn bendant y colled mwyau ni fydd peidio cael sioe ar y maes wythnos nesaf. Fel o'n i'n sôn, fel rhywun sydd wedi tyfu fyny yn lleol, mae Sioe Môn wedi bod yn llawer iawn mwy na deuddydd o'n ngwylio ha i fel plentyn a deuddydd o'r haf bellach. Ac nifer ysgofion yn tyfu fyny fel plentyn yn mynychu'r sioe. Mi oedd y sioe pan o'n i'n plentyn yn digwyddiad wythnosol jyst iawn. Atgofion ifanc iawn o fod yn cymryd rhan yn y dent gynnyrch fel plentyn a paratoi wrth gwrs yr wythnos o flaen llaw ar gyfer hynny. Dych chi'n ar ôl bod yn y sioe frenhinol wythnos gyntaf gwylio ha, wel buan oedd hi'n amser dechrau meddwl am Sioe Môn. Ac yn bersonol, un o'n uchafbwyntiau i oedd y gystadleuaeth creu bwgan brain, a mi o'n i'n ymgeisio'n flynyddol yn y gystadleuaeth hon. Ac yn treulio'r wythnos o flaen llaw yn hel dynyddi at ei gilydd ac yn meddwl ac yn cynllunio i wneud y bwgan brain. Yna, wrth i'n brysur y penwsos, yn rhoi bob dim at ei gilydd, ac un o'r excitements os liciwch chi. Pethau mwyaf cyffroes i mi oedd nos lun, felly noson cyn y sioe, rhoi dy bwgan brain i sefyll yn sownd yn y trilar a teithio'r ddwy fillir na i faes y sioe gan obeithio bod y bwgan brain yn gyfan cyrraedd a'i osod o yn ei le yn y dent cynnyrch. Mae gen i sawl atgof braf o gystadlu o ran yr ochr goginio. Ew, dwi'n cofio bod yn prowd ofnadwy yn tua 14 dwi'n siŵr o'n i wedi entro Victoria Sandwich yn y dosbarth agored i oedolion. A cael gwobr allan o 27 o Victoria Sandwich. Felly hyd heddiw mae hynny rhywbeth yn dwi'n dal i fod yn brolio am lle. Atgofion eraill fel plentyn oedd wrth gwrs arddangos ein merlod a copia Cymreig yn y sioe. A dod na'n esgus wrth gwrs gan fod y sioe mor agos wrth i'n brysur ar nos fawth y sioe ar ôl diwrnod o drepsio gwmpas efo mam a dad drwy dydd i olchi'r ceffyla yn barod ar gyfer y dimerchar. Ac wrth gwrs yr oryndaeth o gwmpas y brif gylch os oedden ni wedi curo gwobra yn un o'r uchafbwyntiau ar ddiwedd y dydd merchar a teimlo'n bwysig ofnadwy yn cael cerdded o gwmpas y prif gylch bryd hynny. Wrth dyfu fyny wedyn, wrth gwrs, a gwneud mwy a wneud dod yn aelod o fudiad y ffermwyr ifanc, a gwneud llawer iawn efo'r mudiad ar y babell ar y cae sioe ac yn fwy diweddar fatha cadeirydd y mudiad y llynedd, ond wnaeth y modd catreulio y sioe yn y babell yn cyfarfod yn aelodau, cyn aelodau, aelodau y dyfodol ac ati a rhoi rhaglen at ei gilydd er mwyn diddannu bobl yn pasio. Dwi'n siŵr sa'r nifer hannach chi'n cytuno fo fi fod Sioe Môn yn gyfle i weld llawer o bobl nad ydych chi wedi weld weddi llyflwyddyn. Ac felly ni fel mudiad y ffermwyr ifanc wrth ein bodda yn defnyddio'r cyfle fel ffenna siop i'r mudiad yn cael ein gweld yno yn y sioe efo'r babell. A sawl atgof da o gwestadlu'n cystadlaethau, y Mr a Mrs SECFI, ar y polyn dŵr, bob math o hen lyniau ati ac ysgofion yn dod i'r co o hynny.
Un flwyddyn yn benodol yn Sioe Môn sy'n aros yn ynghoi ydy'r flwyddyn lle fi sy'n ddigos ffodus I ennill y wobr neu'r anhydedd os leciwch chi I fod yn lus genhades y sioe neu'n lus genhades y gymdeithas, felly cymdeithas amaethyddol Môn. Ond yn lus genhades y gymdeithas, os na'n dwt na dau ddiwrnod y sioe oedd yr uchafbwynt. Y flwyddyn honno roedd golwg hollol wahanol I mi ar y sioe wrth fod y dyletswydda yn ystod y deuddydd yn cynnwys mynd o gwmpas y sioe yn cyfarfod efo pobl efallai na fi aswn i'n dod ar ei traws mewn blynyddoedd arferol oherwydd prysurdeb y cystadlu a gyda'r mudiad ffermur ifanc ac ati. A hefyd cydweithio efo swyddogion eraill y sioe yn ystod y deuddydd hynny er mwyn ceisio gwneud siŵr bod ni wedi cyfro bob ardal a mynychu digwyddiadau hanfodol ar gyfer cyflwyno gwobra ac ati. Hefyd wrth gwrs, y cynio y llywydd gyda'r nos ar y nos fwth, hefyd yn uchafbwynt, ac yn gyfleid yn ei pawb at ei gilydd nifer o'r pobl hynny sydd yn gweithio'n galed drwy gydol y flwyddyn I sicrhau parhad y sioe. Felly, dyna grynhoi nifer o'n atgofio ni o'r sioe, mi fyddwn ni'n gallu siarad am oes, dwi'n siŵr. Mae'n ylad i'n fawr I fudio ar y ffermwyr ifanc yma ym Môn, lle ges blynyddoedd y brwiadau, creu ffrindiau ym oes, chwerthin a chrio. Ar ôl blwyddyn galed o gystadlaethau a chystadlu brwd ymysg grilodau, Sioe Môn oedd diwad y calendar, lle roedd swyddogion a'r aelodau I gyd yn dod ynghyd I ddangos i'r cyhoedd beth oedden nhw wedi gwneud beth wedi digwydd yn y mudiad yn ystod y flwyddyn. Doedd ganon nhw ddim adeilad ar y pryd, ond tent. Roedd y dent wedi'i lleoli o flaen y main ring, a fan hyn oedd ffenest siop y mudiad I hyrwyddo, denu aelodau newydd, cael dipyn o hwyl a rhoi dipyn bach yn ôl i'r gymuned. Felly bob nos syl yn ôl yr arfer, roedd y paratoi yn cychwyn, pawb yn cydweithio I gael y dent yn barod, paent yn fflio ac ambell un aelodau hefo mwy o baent arno nag oedd ar y polion. Dŵr yn bob man wrth lenwi'r twb ar gyfer her y polyn dŵr, a chario bels gwell bach ar gyfer I bobl ista, tan am sôn am iechyd o diogelwch ar y pryd. Ac ar ôl bwrlwm dim awth y sioe, off han I gyd am ddawns y sioe i'r octig yn y Mangor, lle roedd yr lle yn llawn ac croesawu aelodau y mudiad yn Sir Fôn a hefyd clwyd ac eryri wedi dod i'n cefnogi. Dyddiau difyr iawn. Wedyn ar ôl priodi cael plant, di trilio oriau lawer hefo nhw'n gwneud pethau ar gyfer y dens gynnyrch yn y sioe. Yna, pan oedd ddigon hen, dangos defaid oedd ei bryd nhw. Oedd hi'n foment brawd iawn I fi fel rhians pan aeth y tri allan I gysadluaeth yr Young Handlers yn Sioe Môn a'r tri yn cael rosets bach bob un. Ac dyn ni gyd fel teulu hyd heddiw yn mwynhau dangos y defaid a'r gwarthaig yn y sioe. A dwi'n ddiolchgar iawn i'r sioe am rhoi y cyfle I cain feirniadu y dosbarth y defaid y Swarbles yn y sioe 2019. Roedd yn brofiad anhygoel heddi a brofiad I chi byth anghofio. Ac wrth feithrin ein pobl ifanc a rhoi cyfleoedd iddynt, mi fyddan nhw'n gefn i'r sioe rhyw ddwrnod. Dymuniadau gorau Sioe Môn ac I mudiad y ffermwyr ifanc yma Môn. Daw eto hael y fryn, dalu ar Etsy a diolch am yr holl profiadau. Diolch. Wel, mae Sioe Môn wedi bod yn rhan enfawr yn ein teulu ni ers blynyddoedd. Efo peros yn efo'r gwartheg a cleifio gan efo'r tractors yn flynyddol. A dwi'n meddwl bod fi wedi colli blwyddyn o Sioe Môn ers I fi'n gael yngeni. Felly dwi'n siŵr allwch chi ddychmygu bod Lenny yn flwyddyn od iawn I ni ac I llwyth o bobl eraill sydd yn regul oedd sydd â ni i'r sioe. Mae'r sioe yn un special iawn I ni fel ynnes, swn i'n deud, cys mae'n dod â gymaint o bobl at ei gilydd sy'n aeddu yn aflynyddol neu yn newydd. A mae jyst yr amgylchfyd yna, mae o jyst yn mor special a sa byth dull moment, byth. Dwi'n meddwl un stori sy'n mynd I sticio yn fy meddwl I am flynyddoedd ydy blwyddyn dwytha o'n I dwrnod cyn sioe ac oeddwn I yn afo'r gwartheg
a mi bederwnes yn eisiau mynd â heffar fi fewn i ring cyn clasu dwi'n o wedyn. So dim ond i'n mynd allan fi yn chwiorydd a pob just am practice run iddyn ni. A dim ond i'n mynd allan a dim ond rhywbeth yn spwcio heffar fi. A wedyn dim ond pethau mynd bach yn fler. A thi ddechrau nid o gwmpas y felly ac o'n i dal i afal. Dyma i nidio, nes i ar ei chefni, dim yn nid eto, y fflych i fi off i chefni. A dwi'n cofio fel nes i hitio'r llawr, nes i sbio fyny i weld Sonia Cem Coch yn gweiddi a na fi beidio symud a dwi rioed i gweld neb yn nidio ffens ryn gwartheg fatha na Sonia dwi'n oed yna. A dwi'n nidio a dwi'n rhedeg sydd ato mi. A wneud byth anghofio pa mor glen oedd hi efo fi. A oedd o jyst yn dangos sut yn y siedwartheg, dim jyst yn y siedwartheg, ond drwy sioe i gyd sut mae pob yn edrych ar ôl i gilydd yna a mae pob yn fatha ffrindiau mewn ffordd. A oedd o jyst yn really lovely a mae hynna'n mynd i sticio fo fi am byth, dwi'n meddwl. So, ia, yeah. Ydy mae yn siom bod na ddim sioe leni, ond dwi'n siŵr fy na digon o sioeau i ddod yn y dyfodol a mwy o chwerthin. Un o'r llyfydd fyddai'n saff o alwm iawn yn y sioe môn ydy pabell y ffemwyr ifanc gael golwg ar gystadlaethau a chystadlu y mudiad drwy gydol y flwyddyn a hefyd cwrdd ag amball i gyn neilod fatha fina a reid y byd neu le dros banad. Dyddiad i fir. Amser can't you hide, amser can't you hide.